Ko tōna 2,000 tāngata e ngākaunui ana ki te reo Māori kua tae atu ki Heretaunga mō te ahurei Toitū Te Reo. Hei tā ngā kaiwhakahaere he wā ia tēnei hei āta whakanui i ngā eke panukutanga o te reo Māori, otirā hei āta whakahahaki anō i ngā whakaaro nui ki tō tātou reo kia kore ai e korehāhā. Kei a Rāniera Harrison ngā whakamārama o te wā. Mātauranga i āianei. Pinepine ana te kura o te wānanga. Kaua te Kāwanatanga e whakatahi i a rātou ki ā tātou kaupapa here. Hau ana rā te kura o Toitū Te Reo. Ko te ora tonu o te reo kātahi. Ko te tohu mai kei te hiahia te ao Māori ki tōna reo anō. Ā, koinā te āhuatanga i te rangi tuatahi o Toitū Te Reo i te pokapū tonu o Heretaunga. Tēnā koutou! E ararau mai ana te mātinitini ki te kaupapa 2 rā te roa e whakatairanga ana i tō tātou reo. He āhuatanga tēnei hei whakakotahi i a tātou i roto i tētahi kaupapa tūranga hakoa, ā, e rongo ana tātou i ngā raruraru o te wā, ā, engari kua riro mā tēnei tātou whakatōpū mai ki tētahi wāhi kotahi, ko te reo Māori te take. Ā, kei raro anō i ngā tāwharautanga a Ngāti Kahungunu te kaupapa e tū ana. Me te aha e ki a rātou he tānga manawa kaua mō Kahungunu anake, engari anō ngā iwi katoa kua pae nei. I konei te Kīngitanga kua tae mai nei ki te whakarangatira nei tēnei kaupapa a tātou, ā, me ngā kaikauwhau kōrero te whakaaweawe nei, te whakakipakipa nei i a tātou ki te pupuri nei tō tātou reo Māori. Ā, ko āna tini kaupapa e wānangahia ana. Everyone could access the language. Ko ngā rāngai katoa e hāpai ana i te kōrerotia o tā tātou taonga. We need to find the relevance and and excite and um really stimulate the senses for rangatahi, taiohi, tamariki. I mean it's it's incredible the embrace of waiata through the the platform of of kapa haka competition and and kapa haka ngahau. You end up getting this whakamā kind of complex about speaking the language, about embarrassing yourself or making mistakes, but you, you don't want that trauma being passed on to your tamariki or your mokopuna. Me te whakahau tonu a te koroua. Engari kei te nui ngā Pākehā e kōrero Māori. Kia kaha tonu tātou i roto i ngā āinga o te wā. Puritia tō tātou ake reo Kia ora ai, kāre hoki he tangata i tua atu i a tātou e kōrero ana i tēnei reo. Nō reira, Māori mā, huri te motu, kia kaha tātou katoa. E ngangahu mai ana ko Toitū Te Reo te mauri o te mana Māori. Raniera Harrison, Te Karere.